كتاب حياتي يا عين. تفاجأت بال dress كيف طالع، شيء كثير حلو، كل détail حطيتها بينت، وهذا اللي بسطني، حتى الذهب اللي حطيته على الكرتون بين، لك القلم شو مهضوم. People talk to me and all their faces blur, but I got my fingers laced together and I made a little prison and I'm locking up everyone who ever laid a finger on.